Rhowch groeso I Mabli White. Pan roddodd nain y llyfr yma I mi, ro'n i'n obsessed o'r iled gyntaf. Mae hian yn ysbiwr, a dim ond un ar ddeg yw hi. Mae butler yn gofalu amdani. Ei enw yw Hughes. Mae ffonau gyda hian Richard ym hopman, hyd yn oed yn yr ystafell ym molchi. Gofynnais I dad a allwn I gael ffôn yn fy ystafell I. A buodd e'n chwerthin yn rhyfedd am bron I 9 munud. Peth clyfra am Rhian Richard yw does dim angen I ddigifio, achos pwy fysa'n disgwyl I ferch ysgol fod yn un o ysbiwyr pennaf y wlad? Neb! Dyna pwy! Bydde fo'n anodd iawn I mi fod yn ysbiwr, achos mae fy nheulu I gyd bob amser yn stwffio'u trwynau yn fy misnas preifat I. Mae mam yn cwyno trwy'r amser am bans ar y llawr a sgidi ar y soffa a'n dweud i'w tŷ ma ddim yn lanhau hi yn chi'n gwybod bod yna bydd chi'n meddwl sy'n gwneud y peth yn y lle yma, Mr. Neb. Weithiau, bydd Rhian yn stwffio'u clustogau o dan y cwilt yn edrych o bethau'n cysgu, ond mewn gwirionedd mae rhyw 15 ar ychydig o filoedd y milltiroedd I ffwrdd. Nid yn gwisgo'i pyjamas o gwbl, ond mewn jacet flewog ar lethr mynydd serth. Fy geisiau sir o'i clustogau yn y gwely, a dydy o ddim yn gweithio. Dim os yw dy fam fel un fi, ac yn dod I weld, a wyt ti wedi glanhau dy ddannedd? Dwi ddim yn credu bydd hyd yn oed Rhian Richard yn gallu twyll y mam. Mae Rhian yn mynd i'r ysgol mewn hofrennydd weithiau. Dwi'n casau ysgol. Dwi'n syllu fewn i'r gwagle a meddwl am dim byd yn hollol. Gair anu gyfrinach. Mae pethau am heis yn dechrau digwydd. Brwsh gwallt ar goll. Mam yn ymddyn yn rhyfedd. Yn gadael mi fwyta flaen y tyledu eto sef byth bythoedd yn digwydd. Taid yn cerdded ar flaenau draed yn yr ardd, yn ei slipars, beth sy'n digwydd? Beth bynnag yw e, mae'n rhyfedd iawn, a dwi'n benderfynol o wybod beth yw e. Os mae dyna'r peth olaf wnaf I.